Phainai hatiwa USA wo thangwi tongo montri bokhorok Narendra Modi. Aboni sai sikang kaisa kam koktoma Bharat-America ni bisingo teibu karak halok ongnani thangwi tongo. Tabuk o Khungnwi hakotor kwthagwi swnamwi mano fighter jet ni engine koktoma o saimanka o Khungnwi hakotor ni bisingo jet engine swnamnam ni kogrok paitei khwnai sawai manka. Abono teiwi ni Phainai kisa salniyagulo White House ni thanawa General Electric Company ni koimong bulai sagai mano. Bharat ni Hindustan Limited by kwthagwi fighter jet ni engine swnamjagui mano. Tabuk tejas light combat fighter ni engine swnamwi mano hwnai sawai manka koktoma. Phainai 21 June salmario USA wo thangwi mano montri bokhorok Narendra Modi USA Congress o monokok narokna bagui kobukjaka. Aboni logi o USA President Joe Biden montri bokhorok Narendra Modi ni bagui belaino juda kok horni chamungni bagui jukalkha. Montri bokhorok Narendra Modi no poila Bharat ni montri bokhorok je USA Congress o kok narokna bagui wainai ringjakha. Bisikodokma romoino o Khungnwi hakotorni bisingo karak eba kaham halok tongo. Bureau report Bokhorok.